saluta saluta a tutti ciao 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 dicelo ciao ciao così fai con la mano ciao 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 allora uno due tre dai biglielo allora uno condiamo condiamo dai uno cata lì a cata la cuccia dai a tutta lì a televisione allora uno dai dai a maccontare dai ti deve imparare dai vieni qua c'è la nonna c'è la nonna non cata la unione a italiana italiana italiano un nano dove 3 del 125 123 viene qua dai delta due uno due tre dillo dillo te dillo te dillo te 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 dillo te uno due tre dillo dillo uno due uno due dai diglielo uno due e tre dai chiamano papà unio papà papà chiamano papà papà dove papà mamma chiamano mamma vieni qua chiamano mamma chiamano mamma chiamano mamma chiamano mamma mamma uno uno due uno alla venda dai sì un palanturà parlava Alla testa